Kuat lah. Lah. Ini kita luar ini panjangnya. Ini buat sarangnya guys. Ini ada sekitar 50 ekor ya. Nah ini nih yang sudah jago dapat aduan. Berbagai macam warna ada guys. Ini yang hitam nih. Oke, makasih, itu sedikit review tentang kandang burung lovebird super besar di belakang rumah. Jangan lupa subscribe ya guys.